Dear mantan linjangan gua. Sejak umakmu membabit gua dengan centang nasi dan baskam kemarin, gua kagak berani lagi menongolkan rai gua di rumah elu. Belum lagi ubakmu yang banyak kendak banget. Pingin punya mantu yang kaya. Hah, gak sadar dia, awak juga orang sara, sering nyelat gawinya. Belum lagi dia suka ngatain gua sering gak becelana. Gak katik-katik uji gua. Mak mana ngijakannya cuba? Gua kan cuma pedagang baksa, bolu kaja dan burga di Pasar Kuta. Hah, ingin rasanya nutul elu dan mengajak elu belari saja. Tapi guanya kagak kuawa, jalan aja gua mengas, apalagi harus tekinjit-kinjit gawak elu. Andai umak gua dulu galak diajak kawin sama Aji Alam, mungkin gua sekarang sedang happy-happy sama kanca-kanca gua, gak sara cak gini. Sungguh, gua rasanya gak caya dengan apa yang sudah terjadi di dalam hidup gua. Gak pacak lagi nak ngatakannya. Ah, kendaklah dia sana, mentak pala gua mikirinnya. Berijalah. By anak Pakja yang besar di Sekaja.